Puntahan ko na yung kalabaw na pinatay. Oy! Tapos na! Nandun na yung karne. Nagmotor na. Layo ng kinatayan. Ah, dyan. Doon pala kinatay. Oh, layo. Ayan, oh. Ayan. Nagkakalayo. Ay. Ah, simbahan, nagdudukot. Ah, ako. Anong kandila? Oh, dito. Dito. Ah, parong na. Ah, lampara. Parong na. Ah. Parong na. Oh. Lamparahan. Alat kunta alat. Oo. Alat good ini kun may ada. Ah, pasaan mula. Ora ka alat. Ala. Manamok. Manamok.